Lamsogo hwnkhe jotono no tini o video, tini tamo ang boro phai sok paijak, norok ani thumbnail tei title nugwi no sai mankha na. Hai phano sai rw suano chikonsa khlainai. Hwnkhe ang tini phai sok paijak, ang tabuk sak hamnok hospital o sok paijak. Mane ani ama miyani simi atomsa bwsak hamya wngwi rwk ta, abagwi tabuk hospital o phai sok paijak. Hwnkhe tangwi tamo wngkha norok video no paithak jora nai tongdi, hwnkhe no sai manano. Hwnkhe mwtairokno surimang, surimang no ang hospital phai sok phaikha. Hwnkhe ama ang tabukbo suri tongo, amano dakti hamthung, ama dakti hamthung, ama hamwinai dakti bwchathung hwnwi ang tabukbo suri tongo. Mano naidi do, bo ang chwng bono mana khaijak si, ta thangdi, ta thangdi hinwi, haiphano se bo kok khwnaya thango hwnkhe ba. Mane haba thango ta, buino oro mai borna thango, chini hwnkhe to mai bor paikha, hwnkhe buino oro mai borna thango, hwnkhe ta khaidi o samungno. Bo bisi brum brum no, mane mairok borna thangkha hinkhe omo hai khe wng phaio. Abagwi chwng bono mana khaio, o samungno ta khlaidi, ta khlaidi hinwi. Hinkhe bo tabuk kok khwnaya thango. Hinkhe tabuk khe tabuk suri tongo ang mwtairokno. Norokbo suri di, ana man bagwi, ana man daktino hamthung. Norok jotono suri lai. Borok rok life omo haino do. Tabuk swrapsa no kaham, tai swrapsa tongkhe no hamya bo wngwi thang mano. Mane kunu sanani kok kwrwi hai se. Jora sabono buphuru tam khai pai, kebo siya abo. Hinkhe omono ana ama tabuk dakti hamthung, ang suri tongo. Hinkhe norokbo suri di, ana ama daktino hamthung. Hinkhe jotoni amano kaham kwrwng tongthung, tei jotoni babuno kaham kwrwng tongthung. Mane ama tei babuno hamya hinwi khwnakha hinkhe ang kisa phano mane tongmaya tamjani hamjago ta. Ani mokolni mukti se kwlai phaio omo hai hwnkhe no. Hinkhe amano bo miya se phungo kaham kwrwngma se sarikha atomsa hamya wng thango. Go yango mungkhe moi bobo hamya nwngjak, hwnkhe ama bo hamya wngjak. Miya atomsa khe samung khlaina thangwi nai, hwnkhe satungni amswk lumui tongkha, tabuk khe lumumani marwng bwsarok kwlaijak, amswk marwng tongkha ta. Mane borok tai kisani bagwi, tai kisani bagwi ba nwng tini bono current kwrwi khe hospital o. Tamno. Bokhorok le? Bokhorok bahai? Thing tong. Kominai. Yakung thanda wngo. Tai kuda? Mane buphuru jora lai thang se siya hai wng. Jora buphuru lai thang siya na. Chwng phaima nai bwswng thang tak phan se. Current se nai di, current waisa phaio hospital o, ma khe current disturb khaio wngkha ba. Hai nang tong ta current ba. Sibdi ma khe kisip. Current se phailang liya, current se. Nokni kisip ti phai pok thang ta. Fan bwsarok se ma phailang mo. Current bo bwsa phailang liya. Current kwrwi khe ya. Current se phailiya hwnkhe, tei tam khaina ba. Tei borok mai bwsa bwjai ya hwnkhe. Mai bwsa jai ya hwnkhe bo ko. Motor rok cha, motor rok chawi motor. Mung, muk motor. Chini borok rokni life, chini borok rokni life tabukno kaham, tabukno hamya. Mane chwng tabukno hasi khusi khe tongmano, chwng tabukno anondo khe tongmano, hai phano tai swrapsa tongkha hwnkhe no chwng mungsa swk wngwi thangwi mano. Chwng kebo phano siya, chwng bo jora tamo wngwi thangno, chwng kebo phano siya, chwng bo jora biyang thangno, tamo wngno, chwng kebo phano siya hai da na. Chwng chini bipot phaima bo siya, apot phaima bo siya. Bo jora chwng tamo wngwi thangnai chwng amo bo siya. Abagwi jotono sana muchungo jesa samung phano khaidi, please kisa nairwi khaidi, kaham kwrwng khe naiwi khaidi. Saimaya kho ang tini hospital o tora tongjakno tongya, ang hai phano nogo thangnai hinwi tongo. Oro tabuk nana sono phano sanai phai tongphai hinwi, tang hinkhe ang kosto wngjago hospital, ang belai kheno kosto wngjago. Kunani rok kosto wngo, chana naikha hinkhe chai maya wngwi thango ang. Hospital khe ang omo haino do kisa kosto hai wngjago ta, abagwi ang khe nogo thang painai hinkhe nana sono phano phaidi chanai, babu hinkhe taisa tongwi phainai. Hinkhe tabuk ani logio tongo, moi tongo tabuk logio, moi. Bobo bwsak hamya do, bobo bwsak hamya nwngjak hinkhe momo hamya, ai ama bo hamya, kwnwi no hamya borok. Amano ta, amano phano babuno phano hamya hinwi khwnakha hinkhe, ba hamya hinwi nukha hinkhe tongya da, ang ekdom sak sak se tamjani hai wng thango, ang nije se hamya hai wng thango, aswk kheno mane bwkha kosto nango ta, tam khainai kha, tam khainai kha, mane omo hai wngwi thango ta, sak sak chapmaya hai wng thango ta, tam khainai, tam khaiya. Mane ama bai baba no ang hamya hinwi khwnai se maya, hinkhe chani bokhorok rok ekdom pura mar wng thango.